¿Quieres tener sonidos igual que el chino RB y no sabes cómo? No te preocupes, yo te enseño. Primero vamos al link que está en la descripción de este video y vamos a descargar el archivo. Ahora nos vamos a la carpeta en donde se guardó. Después mantenemos presionado el archivo y le damos en extraer. Si quieres aprender a cómo colocarlos, ve este video.